Jadi di hita saluhutna, amanta raja dohot na parhusada, asa mangalap gogo hita, marhite sipanganon, asa martangiang hita. Mauliate ma ale Tuhan di sogoran nami di bagasan sadari on, di asi dohot denggan ni basam na huparelehon hami, boi hami marpungu di bagasan sadari on ale Tuhan. I ma naung tangkas diboto Ho, di na marhabot ni roha hami, i ma naung jumolo jala Ho sada ama na hinaholongan ni roha nami. Andorang so tutu hami ale Tuhan, di ulaon nami di bagasan sadari on, sahat di na ro pataruhon hami ama nami on tu inganan parsorion nai. Ale Tuhan, di na marsipanganon hami ale Tuhan, jumolo ma pasupasu sipanganon nami, asa mangkorhon hahipason, mangkorhon gogo di patar nami saluhutna Tuhan. Margogo hami Tuhan, di na mangurupi ulaon nami di bagasan sadari on. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan, martangiang hami tu Ho. Amen. Sititik ma sian pagolang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupa ni bona ni hasuhuton nami, sai godang ma pinasuna. Mauliate ma. Parimpang ni siripon. Pohi uhurnami on. Jalo Ham ma Bapa i, hundul di siamunMu. Tangis do ganupan hanami na malua. Tangis do ganupan hanami na malua. Hape marujung ma ngolum, tading ma inang na mabalu. Meong. Coba boru lah, nyanyi lah. Jelas? Oke. Kita panggilkan artis yang sudah tidak andalan dari Kota Kembang. Bang Nengkoran, boru Siringopat, Batujajar. Boru Simbolon. Boru Simbolon. Oke. Itu buat Bu Martini. Itu batu molo Mister Nainggolan marende tong boi ma masuk ma saweran da. Sediakan saweran. Iya. Itu batu Martini. Nah, so. Masuk. Foto hamu kami. Nah. Satu bilang, satu mana? Ayo, satu lagi sebelum masuk acara selanjutnya ya, kita coba dulu nunggu saweran dari. Oke, lanjutkan. Ayah, aku sangat merindukanmu, Ayah. Ayah. Antong songon i nang dohot suhut-suhut bolonta, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna, dongan sahuta nami nang dohot ale-ale. Dongan sahuta, Amang Sitorus, boru Tambunan, silakan, silakan. Dongan sahuta, naung di permata ceritana. Iya, dongan sahuta nami na sian Bukit Permata. Dohot ale-ale. Lanjut, kawan mana? Jadi, mauliate ma jumolo tapasahat tu Tuhanta, di bagasan sadari on, boi hita marpungu di inganan on, i ma na masa di tonga-tonga ni keluarga nami, dongan sahuta nami, i ma naung jumolo dialap Tuhanta sada ama na taholongi sian tonga-tonganta, parsaoran tonga. Jadi, dison ro hami, sian dongan sahuta na Permata, na dohot do hami marhabot ni roha di parhohot ni abang on. Tung mansai tompu do barita na hubereng hami, alana masuk abang on tu rumah sakit di hari Selasa. Tompu ma boa-boa naung jumolo abang on mandapothon Tuhanta di Kamis subuh. Jadi, tangiang sian hami, angka dongan sahuta dohot di angka ale-ale, pasahat hamu ma saluhutna angka arsak dohot losa ni rohamuna i tu Tuhanta. Ai Ibana do na mangalean gogo dohot pangapulion na sumurung. Songon na nidokkon ni angka uduran raja tutur nangkaning, tung mansai balga do pasu-pasu tu inang na baru. Alai ingkon marhaporuson do tu Tuhan. Jadi na pos do rohanami dison, di kakak nami dison, ala kebetulan hita sahuria, jala tangkas do binoto parhorsianmi, sai mamasu-masu ma Tuhanta di pudian ni ari on, di pudian ni abang on. Martamba-tamba ma angka las ni roha marhite di angka pinomparmu, di anakhonta dohot di anakhonta. Jadi, molo tung pe saotik hata na hupasahat, mewakili sian parsaoran Permata, na mauliate, Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Oke, pinasahat ma tu dongan nami. Puji Tuhan, hami kebetulan martulang do au tu almarhum. Jadi sebenarnya hampir tiap hari kami komunikasi, martulang do au tu almarhum. Hampir tiap hari, boleh dibilang hampir tiap hari kami jumpa pos nami di Pasar Kuda. Jadi hampir tiap hari sudah kami komunikasi. Alai, ya, pas di luar, ya, pun orang mau sama di keluarga. Jadi memang, ini udah habis satu bulan. Satu bulan waktu berharap, berharap ini nama orang di Pasar Kuda, alai, atau nami, ya, lama kondisi hari pada kali itu, kalau nggak, jadi sesaat tadi itu yang keluarga, kita sama orang yang sendiri, maka dan mau kita. Jadi, adong do kewajiban nami biasa hanya karena martonga, sampai selesai di aturan, kelas marhana, orang aturan, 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 aturan. Jadi, songon i ma, ya, kawan kami. Songon i do na boi hata na hupasahat hami sian hami, ala ni Tuhan memberkati kita semua. Botima. Jadi, marhula-hula hita tong mandok mauliate tu Amanta Partua Debata di siala simanjorong. Tarlumobi ma di hamuna dongan sahuta nami dongan arian. Di saluhut holong ni roha, di balga ni roha na pinasahat hamuna. Dipatuduhon hamuna i marhite ni haroromuna. Di na manjou manggulinari anakna na holong. Holan hata mauliate do na boi hupasahat hami. Dipatuduhon hamuna do holong ni rohamuna. Na dohot tu hamuna parhabun ni roha. Di parrohaon ni Amanta na marholong. Na siparoha ni Tuhan. Sai dilehon ma tu hita ganjang ni umur saluhutna dohot hasehaton di na laho mandalani angka pardalanan ni ngolunta siganup ari. Songon i ma hata pangampuon sian hami na mardongan tubu, tarlumobi ma sian hasuhuton. Sidok boti ma mardongan mauliate. Jadi, on pe di hamu parmusik nami, alani ro ma dongan sahuta nami dohot aleale nami laho manjalang hami tarlumobi di bona suhut. Baen hamu ma marmusik. Hupasahat hami partingkian tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Gabe jala horas. Jadi, sahat ma tu hita na mardongan tubu. Pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Marnatampak ma hita dison, asa tapasahat angka hata apul-apul tu keluarganta. Di hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere na adong di Cabang Cimahi, Kabupaten Bandung Barat. Asa marnatampak ma hita dison, mamereng tingki hita, alana hurianta pe nunga mangarade nasida dison. Asa tu singkat, singkat baen ma tabaen. Nah, tapahinsa mangan, tapahinsa. Tapahinsa ni anta. Ro ma hamuna tuson. Iya, di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Asa rap marnatampak ma hita tu inganan on. Tapahinsa di hamu angka bapa nami, di angka mama nami penasehat. Disuruh kita na. Jadi, simpel mata baik. Ya. Ya, jadi singkat padat mata baik, singkat padat mata baik. Jadi songon i ma di hamuna suhut nami. Pomparan ni ompunta Tuan Rino. Dison nunga rap jongjong hami dongan tubumuna. Sian pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Nunga tung marsada hita dison, sian DPC, sian DPW, dohot na sian sektor, suang songon i nang dohot sian partangiangan punguan Tuan Rino. Dison ma hami songon na laho pasahathon hata panugarion, hata tungkol-tungkol tu hamuna keluarga nami. Jadi, hita rohangku molo dos rohanta, tarsongon on ma acaranta, parjolo hita marende saayat, dungkon i dibuka i bagas tangiang, dungkon i hupasahat hami ma pangkataion tu boru bere, langsung ma sada mewakili, sada mewakili sian boru bere di Sipitu Ama. Dungkon i annon sahat ma tu hita na mardongan tubu. Tabaen ma perwakilan-perwakilan, songon na borngin nunga sian sektor, sonari tabaen ma langsung perwakilan, sada langsung sian DPW, sada sian DPC. Songon i ma pinasahat ma tu mauliate. Jadi on pe pinasahat ma tu damang, on damang ma debeta. Parmusik nami, asa mangarade hamu, hepeng nomor 353. Disuruh masalah. Oh, sorry, sorry, partangisan. Boi diralat. Nomor 520, partangisan do hape. Partangisan do hape anggo hami na di hasiangan. So arsak-arsak sahit pe sai marosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Pinasahat tu bapa i, pinasahat mambuat di tangiangta. Mari kita berdoa. Terpujilah Engkau, Tuhan, Allah Bapa kami, Maha Kuasa, yang Maha Tinggi, yang Maha Kudus, Maha Mulia. Pada saat ini, Tuhan, dalam suasana dukacita, karena Tuhan telah memanggil amang yang kami cintai, suami, bapa, dan keluarga, salah satu keluarga kami. Kami yakin dan percaya, Tuhan, dia sudah bersama-sama dengan Engkau, karena begitu Engkau mengatakan, orang yang percaya kepada-Mu akan bersama-sama Tuhan sudah menyiapkan tempat di surga. Oleh karena itu, Tuhan, kami memohon penghiburan kepada keluarga yang istrinya, anaknya, dan keluarga dekat. Biarlah mereka terhibur, penuh sukacita, walaupun di dalam dukacita ini. Tuhan, sebentar kami akan melaksanakan acara kami. Biarlah Tuhan tolong kami, bukakan hati kami, supaya kami boleh melakukan acara ini dengan baik. Dan juga kami berdoa, Tuhan, sebentar kami akan mengantarkan amang yang kami kasihi ini ke tempat peristirahatan yang terakhir. Biarlah Tuhan berikan cuaca yang terbaik, Tuhan. Semua acara berjalan dengan baik. Terpujilah nama-Mu, Bapa, dalam nama Yesus kami bersyukur, berdoa, dan berterima kasih. Haleluya, amin. Langsung ma hupasahat hami tu hamuna boru bere di punguanta, songon pasahathon hata penghiburan. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami. Jadi nga sahat nai tu marjujung, pinasahat do masalah boru bere di jolo. Hah? Ndang lulu-lulu do rohana hatulangan on. Ndang pola, ndang pola songon. Jadi songon i ma tutu di loloan na marhabot ni roha. Mauliate situtu sidohononta tu Amanta Debata pardenggan basa i. Di siala pangaramotionna di hita saluhutna, keluarga besar Situmorang Sipitu Ama. Jadi boi dohonon nai ma na sada mardok ni roha di saluhutna. Ndang na holan keluarga ni Sipinang Tulang na mardok ni roha. Sude do pomparan ni Situmorang Sipitu Ama, boru dohot bere, na adong Bandung, Cimahi, dohot na ro sian luat na luat. Jadi perlu ma songon i angka tulangku nai ate. Angka tulang marang-marang. Jadi molo binahen ma sabotulna songon situasi ni tulang on, tuk tampul sabotulna pangarai Tuhanta. Alani aha na ro songon i. Na di minggu na salpu pe songon rame-rame dohot tulang on tu Cibiga. Dohot tiba-tiba na ari Selasa, langsung pe tulang on. Jadi songon sampulu sada ke kagatan ni roha. Songgop ni roha i, di mana Tuhanta tulang on, sian tulang. Jadi na ro tulang setiap. Jadi tung boha pe nang songon hamu tulangku nang marhahamaranggi i. Ni on angka ingkon, dohot lae, na boso on nang. Na tong do ingkon adong so. Hamu na ibarat nang songon i do angka ingkon, dohot lae, mangurupi na tulangku. Jadi tung songon i do tulang, sai Debata ma Tuhan jadi di hamuna. Asa dia balik tung boi na do hamuna on ingkon. Dohot laengku na on nang si Duldo do. Jadi na porlu do pendidikan set. Ada set hamuna. Asa dia balik tong. Songon dia di pangulahon ni tulangkon ngoluna. Boi di ulaon ni on laengkon waktu partingkian nang ro. Tarlumobi songon na tulangku dison, na tong laengkon na nomo na soso-soso. Asa dia balik tong boi diradoti ni on angka ingkon waktu partingkian nang ro. Ai boi ro nang. Na tulangkon gabe beban ma nang di angka ingkon. Ro nang laengkon sasada. Jadi bagi daku tulang. Tong gabe hamu angka soso-soso, angka sipaingot, asa dia balik tong boi songon dia di pangulahon ni tulangkon di ngoluna, boi marulaon ni on nang laengkon, maradophon ni on angka ingkon partingkian nari. Songon i ma sipangidoanku tu angka, angka na di tulangku, angka laengku so, tarlumobi tu angka hamu na dua laengku, hamu na dohot di Cimahi on. Gomos di dolononku. Hamu nama songon panaluan ni on angka ingkon di Cimahi on laengku na dua. Ate marsada ni rohamu, tarlumobi songon na maniroi ni on tulangku. Pokok hamu na dua nama. Gomos pangidoanku. Boru tung na hurang. Aha tu lae nang lae na dua. Boi do mangido angka parguru, sumorong spiritual. Asa dia balik tong mardalan do pinggan. I ma, anggikku na opat on. Tarlumobi songon di laengku na on nang naposo. Jadi songon i ma sipangidoanku lae na dua ate. Jadi songon i ma di angka anggikku na opat ate. Ai boto ma songon dia di aha ni pangarantoan ni bapa on di ngoluna. Jadi marhite songon i ma martangiang tu Amanta Debata mangidohon hagogoon, asa anggiat marhite tong. Songon dia dipambahen ni bapa on di tingki mangurus hamu, anggiat ma dipatupa Tuhanta angka silas ni roha tu anggikku na opat. Asa anggiat marhite tong didok ni rohanta apala di ombas on. Dipatupa Tuhanta ma di balik ni on las ni roha tu angka partingkian na ro. Songon i ma songon i do tu anggi niba na opat ate da. Ndang hotak ni siporrehu na opat. Pokokna na anggikku na opat. Dos rohamuna ate da. Jadi tarlumobi songon manghibur roha. Pokokna hamu na opat do. Anggia manghibur roha on. Manambai sian ito ate da. Songon i pangidoanku. Jadi songon i ma tu ho laengku. Jadi songon sita-sita ni bapa on do laengku, tung badanku. Sita-sita on tung na laho on do laengku. Alai na songon i partingkian na laengku. Iyo. Jadi na porlu pangidoanku lae. Daba ma ho. Manang songon dia mambahen Tuhanta. Anggo songon sita-sita ni bapa on. Baik on. Berengon na do hamu na sarupa pangan mahasohot. Alai songon i partingkian na ho. Laengku, boi ma martangiang tu Tuhanta, penting bapa sai. Anggiat dilehon Tuhanta hahipason di langit, partondion, parbani angka parkarejoan na tama tu angka ginjang na ro na ate, laengku da, asa boi marhite on tong. Rap manghibur hamu di oma on, asa panjang umur do. Na tulangkon na burju on. Ise na tulangkon, ise manire na tulangkon, kalau mambahen informasi di bawah, itu teman-teman di bunganta, tarlumobi siringo-ringo. Tarida do i. Jadi na i ma na tulang, anggiat ma dilehon Tuhanta panjang umur na tulang, sai dipadao angka sahit-sahit. Di balik ni do ni rohanta na tulang, sai dilehon Tuhanta ma penghiburan, las ni roha tu ginjang na ro, sian angka anggikon dohot sian laengkon ate. Na tulang da, mauliate ma. Jadi songon i ma nang di hamu angka tulang nami nang Situmorang Sipitu Ama. Mauliate sidohonon nami tu hamuna di pangaradeonmuna, di pangaradeo Tuhanta, tulang nami on sian jolonta. Sai anggiat ma tutu Tuhanta paganjang umur di hamuna, asa tong hamu manireng ro i hami, tarlumobi on angka pomparan ni da tulangkon. Na gomos di pangidoan tu hamuna, tong do hamu na ingkon bauk untuk na laho manireng ro i on angka maingkon dohot laengkon tu angka ginjang ni ari on. Tarlumobi songon na tulangkon dison. Jadi mauliate ma sidohonon nami tu hamuna, tu hamu tulang nami Situmorang Sipitu Ama, na adong di Cimahi, Bandung dohot na ro sian luat na dao. Debata, songon i ma sian hata sian hita, mauliate ma hita, songon i ma tulang hata sian hami. Boru dohot bere, ibebere, mauliate ma. Mauliate ma hupasahat roha nami tu hamuna boru, bere, ibebere, naung pasahathon hata togar-togar, hata penghiburan tu keluarganta na marhamu ni roha, apalagi tu sahat ma pangkataion tu paniaran. Tu paniaran, hupasahat hami pangkataion tu paniaran. Sada silompa gadong, dua silompa ubi, molo tung sada pe na mangkatahon, saluhutna hita dapotan ubi. Jadi pinasahat ma i. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo ma mandok mauliate hita tu Tuhanta pardenggan basa i, di sude denggan basana, asi ni rohana boi hita marpungu di tempat on, di bagasan na sedang berdukacita. Jadi au sebagai wakil di sian paniaran, mandokkon hape tu anggi niba dison. Mungkin hagodang sian nangkaningan hata pangapulion, penghiburan. Anggi, au ma hurasahon boha na ditinggalhon ni kepala keluarga. Apalagi kepala keluarga on burju. Bujurna au ndang sanggup au mandokkon hata. Alai na i mungkin di roha ni Tuhan i ingkon mambaen mandokkon hata au tu anggi da. Dohot tu sude ianakhon niba dison, pahompu, pahompu. Anak niba nang boru niba dison. Jadi na anggi, Tuhanta ma mandongani ho da. Jou ma goarna i, jou ma ibana Tuhanta, Tuhanta Jesus. Asa tongtong ma mian di tonga-tonga ni keluarga on. Tuhan memberikan kekuatan, kesehatan, da, tu joloan on. Sai sehat ma ho da, anggi, laho marpangidoan di lain taon. Songon i tu angka ianakhon nami dison. Hibur mama ya, jangan sampai sedih ditinggalkan bapak. Apalagi kalian belum ada yang berumah tangga. Terutama kamu anak kami dison sebagai pengganti bapak ya. Beri contoh yang baik kepada ibu bapak da. Jadi tu anak niba ya, sai burju ma ho, nunga karejo kan? Nah, ya. Jadi nanti kalau di pekerjaan, kamu baik-baik ya, Mak, ya. Nah, supaya kamu bisa membantu mama ya. Di boru nami dison, opat ya. Kalian baik-baik ya, Inang ya. Jangan sampai memalukan keluarga ya. Yang sudah bekerja, bekerja yang baik. Yang masih sekolah, sekolah yang baik ya. Jangan sampai nanti mama susah memikirkan kalian, apalagi kalian perempuan ya. Betul-betul jaga kehormatan ya, kehormatan keluarga. Jadi, diberkati Tuhanlah kalian ya, dengan mama. Biar Tuhan yang selalu melindungi, menyertai, memberkati kalian, Tuhan selalu memberikan yang terbaik kepada keluarga ini. Songon i ma, anggi da. Jadi tu anak nami, anak niba dison, Toga. Bapak di mana? Yang muda. Jadi anak pe, belum kita, anakna, Bapak Bimika. Kalau yang sudah sewajarnya rumah tangga, bisa diurus ya. Jadi di keluarga juga kami mohon supaya keluarga ini, nah, akhirnya on diberi penghiburannya, maka Tuhanta ma tongtong mangaramoti, mandongani hita saluhutna. Molo adong manambai, adong dope na manambai. Inama, sahat, mauliate. Jadi, sahat ma tu hita mardongan tubu. Inna rohangku, parjolo ma sian DPC. Nah, baru dos rohanta sian DPW ma parjolo, na mewakili, baru pe annon sahat ma tu DPC, dung i sada ma mewakili penasihat. Baru hita pasahat tu hita dua ni, songon i ma penasehat. Jadi penasehat ma mewakili sian DPW-ta. Mauliate. Jadi mauliate ma tu dos ni rohanta. Jadi damang Pak Sekjen, tu jolo hamu. Bapak Penasihat, tu jolo hamu. Jadi on ma sian pengurus Situmorang Sipitu Ama DPW Jawa Barat. Jadi mangaluahan sampai Mataram. Alai songon do na dua-dua i penasihat. Mana mantap penasihat, Abang? Ya. Jadi harus bawa Bapak, apa mana mantap? Jadi duluan dari Bapak Roham. Bagaimanapun juga, kita akan tetap bersukacita. Tuhan memerintahkan kita di dalam 1 Tesalonika 5 ayat 16, "Bersukacitalah senantiasa, walaupun di dalam suasana dukacita." Ini perintah kepada kita. Bukan dikatakan semoga kamu bersukacita, tapi perintah, bersukacitalah senantiasa. Kenapa dikatakan bersukacitalah senantiasa? Walaupun amang ini, bapak ini sudah nggak bersama-sama dengan kita lagi secara fisik, tetapi dia sudah bersama dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Ya. Yohanes 1:12 dikatakan, "Tetapi semua yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya." Ini adalah anak Allah. Dia pulang, pulangnya ke mana? Ke rumah Bapa, ya. Jadi kalian yakinkan itu, bahwa dia sekarang bersama-sama dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Oleh karena itulah dikatakan, bersukacitalah senantiasa. Pesan saya kepada kalian, karena kalian sudah waktunya dapat pasangan, tolonglah cari yang seiman, ya. Karena mendapatkan pasangan yang bukan seiman itu bisa menarik kalian ke jalan yang lebih baik. Jadi saya kira itu yang diharapkan oleh Bapak juga. Saya mau mewakili dia. Carilah pasangan seiman supaya kita nanti pada saat Tuhan memanggil, kita berkumpul lagi bersama-sama dengan Dia di surga. Ya, itu harapan kami semua, ya, kita semua, terutama mama kita yang sekarang. Jadi ketiga, jaga dia, ya, kalian semua. Jangan ada pertengkaran di dalam rumah, ya. Kompak. Yang sudah kerja bantu yang belum kerja, yang masih sekolah bantu, ya. Jangan senang-senang sendiri, ya. Begitu bersaudara. Ya, jangan mementingkan diri sendiri. Tolong perhatikan siapa yang lemah, bantu, dan selalu beri penghiburan kepada mama, ya, supaya dia panjang umur yang menemani kalian. Jadi, Bapak udah kan, kamu juga deh, dan kamu sendiri bantu, ya, supaya bisa selesai pendidikannya dengan baik, ya. Maupun yang bisa mereka perlukan, kalian bisa bantu, ya. Jadi itulah yang singkat yang bisa kami sampaikan pada saat ini. Mudah-mudahan berkenan untuk kalian, ya. Tolong, ya, ingat itu, ya. Dia bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Dia sudah senang dengan kalian. meninggalkan dunia ini di dalam imannya kepada Tuhan Yesus, kalian juga harus tetap meninggalkan dunia ini di dalam Yesus Kristus. Terima kasih. Jadi songon i ma na boi tapasahat, annon dapot di tingki. Ro dope tong pangurus DPW di tingki pangapulon. Somalna tapasahat dope sian DPW, DPC, dohot partangiangan tapasahat dope di pangapulon. Disi pe annon tahe paganjang di angka na marsihabean na marsaoran. Songon i ma na boi tapasahat tahe. Mauliate ma di hamuna angka babanami na ro sian DPW mewakili. Na songon na paboahon na dohot do hita marhabot ni roha, sisada habot ni roha hita di apala di tingki on. Jadi on pe sahat ma tu hita na sian DPC Cimahi HKBP. Nah, DPC Cimahi HKBP. Dison ma hita. Langsung ma Sitompul. I do. Iya, jadi asa rap marnatampak hita dison. Inna rohangku, molo ahu na borngin na mangkatai. Alai sude ma na sekjen i. Tong na ma tong pasahat tu sekjen i, baru nama. Nah, jadi, mauliate ma di Tuhanta, di bagasan sadari on, molo pe di bagasan lungun ni roha hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu keluarga nami dison. Sian hami pengurus DPC PCSAB Cimahi HKBP, pasahathon tangiang ma sian hami di hamu. Tarlumobi di anggi nami dohot iboto nami dison. Firman Tuhan berkata dalam Yeremia 33 ayat 3, "Berserulah kepada-Ku, maka Aku akan menjawab engkau dan memberitahukan kepadamu hal-hal yang tidak engkau ketahui, yakni hal-hal yang tak terpahami." Inilah yang menguatkan kalian pada saat ini di hamu ito nami dohot lae nami. Mungkin banyak yang tidak bisa, mungkin tidak bisa apa yang mau Anda ceritakan saat ini atau kami ceritakan. Mungkin banyak tidak bisa apa yang ingin dikatakan pada saat ini. Itu firman Tuhan tadi. Berserulah kepada Tuhan. Semuanya pasti indah. Rencana Tuhan itu tidak ada yang tidak indah. Inilah yang menjadi pegangan iboto kami di sini. Mungkin masih ada yang sekolah, ada yang kerja ya. Apalagi iboto kami, sama kami di sini yang belum menikah, ya. Pergumulan pada saat ini, biarlah Tuhan yang telah merencanakan sebelumnya, dan hal ini ada pada saat ini, kalian pasti memiliki kekuatan dan Tuhan pasti menambahkan kekuatan juga agar ke depannya iboto kami di sini, adik kami juga di sini, hal yang terindah yang Tuhan telah siapkan itu pasti akan kita dapat. Lumobi dison dohot di angkang nami dison. I ma tangiang nami saluhutna. Sisada anak, sisada boru, sada parsitaonon do hita dison sian Situmorang Sipitu Ama, tarlumobi ma sian hita na adong di DPC Cimahi HKBP. Holso nasida, holso nami do i, ate angkang. Jadi, sisada holso do hita. Marhitehon i, laos sisada tangiang do hita di partingkian on. Margogo ma keluarga saluhutna manjalo hata ni Tuhanta. Suang songon i dohot di angka tangiang ni hulahulanta nangkaning saluhutna. Suang songon i dohot boru, bere, ibebere ni Situmorang Sipitu Ama. Tung songon on pe saotik hata na hupasahat di hamu keluarga. Tuhan ma pasauthon di angka tangiangta. Tuhan ma pasauthon di angka sangkap ni rohanta. Tarlumobi pe annon di na laho pasahathon mamboan hita tu inganan parsatongkinan i, mardalan ma dohot denggan. I ma hata na boi hupasahat, mewakili sian DPC Cimahi HKBP, Tuhan ma na mamasumasu. Mauliate, sian na mewakili DPC. Jadi, on pe na rangku siparohanta ate, i ma langsung sian hita DPC Cimahi Kabupaten Bandung Barat. On pe, ala dison do sekaligus hita dohot punguan partangiangan Tuan Ringo. Hupasahat hami ma tu hamu mardongan. Jadi hita siap taruh keringot, ya. Jadi las i ma ate. Jadi alai songon do ketua umum. Partangiangan tu Arningo, ba damang ma pasahathon. Pasahat. Jadi ma, ada manginan tahu, na bulan. I do? Oh, i do ate. Oke. Soalnya itu bergantian. Oh, i do ate. Jadi nunga bolon na marhabot ni roha, dison hami ro sian Punguan Tu Arningo Bandung Raya Cimahi KBB. Na dohot do hami marhabot ni roha, di na parjolo dialap sian tonga-tonganta i ma Amanguda. Jala songgot do rohanami. Di tanggal 15, rap marlas ni roha do hita. Tabaen do partangiangan, tabaen do arisan bersama tiga wilayah di Ciwidey. Sehat dope hubereng Amanguda on. Hape i ma ro tongku barita i, songgot roha. Jadi karya besar Amanguda on di Tu Arningo, i ma tabaen do reunifikasi. Jadi na jolo molo Cimahi on ekonomi do. Jadi molo parsaoran i agak dingin. Jadi karya besar Amanguda on terbentuk reunifikasi, hita boi marsaor bersama Cimahi KBB dohot Bandung Raya. I ma karya besar ni Amanguda on. Di Cimahi, tong do tarida bagaimana peran besar Amanguda on. Jadi ke ito, Elsa, olo anak siangkangan, bereng ma bapa on, begitu besar pengorbanannya terhadap kalian. Karena Elsa anak terbesar dan adik-adiknya belum ada yang berumah tangga, tanggung jawab itu masih kau pikul gitu ya. Jaga dan lihat adik-adikmu. Dan kepada Alfredo ya, dia. Hona masih di Ujung Baringin. Kalau nanti sudah berkeluarga, hona ma gabe bapa. Tapi itu sementara tu hamu hupangido tu abangna, ama ni Marcel, ama ni Pana. Bereng, ya, hamu atensi besar tu anggi dohot ito. Untuk sementara tanggung jawab harus dipikul bersama dohot inanguda. Ate inanguda ate. Pos rohami inanguda. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Tadi sudah ayat 16 tadi ya. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itu dikehendaki Allah Bapa di dalam Yesus Kristus. Kenapa kita terus bersukacita? Kalau kita berdukacita pada saat ini, artinya setiap saat kita harus tetap dikuatkan. Ada rahasia besar terhadap kalian, kita tidak tahu. Mungkin sukacita besar akan datang kepada kalian. Mudah-mudahan doa dan harapan kami, apa yang kalian cita-citakan, mudah-mudahan terlaksana. Diberkati Tuhan kalian, diberikan berkat yang sepadan yang kalian pinta, yang kalian cita-citakan. Terutama kepada adikku ya, Alfredo ya, kuatkan mama. Nanti kami dari punguan, kami dari Parsadaan, DPW dan DPC, nanti akan datang lagi ke rumah, memberikan penguatan dan penghiburan kepada keluarga kita ya. Jadi tu hamu, anggi nami, DPC Cimahi KBB Boru Bere, mauliate ma amang, mudo rohamuna, rap do hita mangadopi ulaonta sadari on, na dohot do hita marhabot ni roha. Jadi sude pambahenanmuna i, mauliate do na boi pasahat hami. I ma sian hami, anggi muna, mauliate. Mauliate godang ma di hamuna anggi doli nami, punguan partangiangan pomparan ni ompunta Tuarringo. Jadi suang songon i ma nang di hita saluhutna pomparan ni ompunta Tuan Situmorang Sipitu Ama. Nunga tung tangkas tarida di hita hasadaon ni roha, tapatudu ma i di ulaonta sadari on. Songon tona ni ompunta na mandokkon sisada lulu anak, sisada lulu ni boru. Molo rap las ni roha, rap las ni roha, di habun ni roha, rap habun ni roha. Jadi suang songon i ma nang di hamuna suhut bolon nami, keluarga besar abang ama ni asa almarhum. On ma hata na boi hupasahat hami apala di tingki on, hata tungkol-tungkol, hata pangapulion. Anggiat ma i dipasahat Tuhanta di hamuna saluhutna, asa margogo hamuna na laho mandalani pardalanan ni ngolunta siganup ari. Suang songon i do tu hamuna saluhutna, abang nami, hamuna martinodohon dari. Tongtong ma hamuna marsada tu joloan ni ari, sada ma hamuna songon daion aek, so tung gabe marduan songon daion tuak. Na laho parmudu-muduhon angka borunta on, tarlumobi di anakta si Alfred. Songon i ma hata na boi pinasahat, dapot di tingkina annon. Paborhatonta ma damang on tu inganan parsatongkinan i, asa paikhlashon ma sian bagas rohanta. Martangiang ma hita, tapasahat tu Tuhan i, asa tongtong dilehon di hita hahipason. Jadi, songon na nidokkon ni angka dongan nangkaningan, ro dope hami sian punguanta PSSAB Cabang Cimahi Nami. Suang songon i nang partangiangan tu hami na laho pasahathon angka hata tangiang, hata tungkol-tungkol tu bagasta. Ala mamereng hita di partingkian saonari nunga pas jam 2, tingkina tu gareja. Jadi dohonon nami ma hata parpudi. Songon hata ni natua-tua na mandokkon, tombak ni Simalungun ma na parsobaran ni Simamora. Sai salpu ma angka na lungun sian hita saluhutna, sai ro ma angka silas ni roha. Songon i ma hata apul-apul, hata togar-togar na boi hupasahat hami apala di tingki on, Tuhanta ma na pasauthon i di tonga-tonganta saluhutna. Jadi on pe, asa tasingkopi di punguanta. Ndang pola mangampu. Ai hita na mardongan tubu, na marnahaman, ndang pola mangampu i on. Pinasahat ma tu amang sintua, asa iboan endenta sebelum ditutup dohot tangiang. Dos ma rohamuna, abang Manno manutup tangiang. Ada yang mau disampaikan? Jadi, mauliate ma hita saluhutna, mauliate ma nang surata. Alana songon on do, paras do ni. Ya, hami ndang na tinggal di son. Hurasahon hami do sada ni rohanta, pomparan ni Situmorang Simanjorang. Na sisada anak, sisada boru, baen las ni roha, nang pe di angka sitaonon. Jadi, mauliate ho do, hita do hita. Sada do hita. Alai denggan mardalan ulaon. Tontu. Ndang alani na hami na di Jakarta, daong. Alai ala sada ni rohanta do di hita Situmorang Sipitu Ama na adong di Bandung. Alani antong, mandok mauliate hami. Mandok mauliate hita tu Tuhanta i. Sai tongtong ma punguanta on dipasupasu Tuhan Debata. Asa boi hita mangulahon angka na denggan tu angka ari na mangihut. I ma tutu. Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Songon i. Mauliate, amang tua. Jadi pinasahat. Jadi asa tasimpuli parpunguanta di hamu amang parmusik nami, ende nomor 383, Adong do Ama na di Surgo. Adong do Ama na di Surgo, i ma Tuhan Jahowa Debatanta i. di bagasan botari on, naung dipapungu Ho hami ale Tuhan, na marsihaholongan di pomparan ni ompunami Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, na adong di Cimahi, KBB dohot na di Bandung Raya. Na ro hami ale Tuhan di bagasan sadari on, na laho pasahathon hata togar-togar nang hata pangapulion tu keluarga ni inanami naung mangkabaluhon ni amanami, Ama ni Elsa Siringoringo. Na pos do rohanami ale Tuhan, di saluhutna hata apul-apul na pinasahatnami tu tonga-tonga keluarga. Marhite hataMi ale Tuhan, Ho ma na mamasumasu, gabe bohal di ngolu nasida, di na mandalani ngolu nasida tu joloan na ro. Tongtong ale Tuhan, mangido hami tu Ho, di na satongkin nai laho pasahathon hami ma amanami on tu inganan pasatongkinan nai. Ho ma Tuhan na mandongani jala mamasumasu, asa mardalan di bagasan las ni roha, mardalan uli. Satongkin nai Tuhan, pasahathon hami ma tu huria. Ho ma Tuhan na mandongani, mamasumasu. Na hurang singkop hami ale Tuhan, mangido na hombar tu parngoluan. Pasingkop ma ale Tuhan marhite tangiang na niajarhonMu tu hami sisan. Rap mandok ma hita tangiang pangkataion i ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sai sambut hami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Tondi Parbadia ma na mandongani jala na mangapuli hita saluhutna. Amin. Tahe ma. Horas ma di hita. Mauliate. Di hamu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Suang songon i nang di dongan sahuta ni amanami on, ale-ale, tarlumobi di hamu horong ni hula-hulanami, tulangnami. Mandok mauliate godang hami tu hamu saluhutna di sude angka hata na uli na denggan dohot angka hata penghiburan na pinasahatmu tu hami. Asi ma roha ni Tuhanta, sai dipasaut Tuhanta ma sude saluhutna na pinasahatmuna i tu hami, tarlumobi tu inanami naung mangkabaluhon amanami sian jolo ni bagasta. Tuhanta ma na mamasumasu saluhutna tu hita na marhula-hula boru dohot angka na mardongan sahuta. Horas ma di hita saluhutna. Jadi mauliate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu, Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere, dohot ale-ale dohot dongan sahuta. Molo tung holan hata mauliate be na boi hupasahat hami sian bona suhut tu hita saluhutna angka na mangkaholongi hami, Tuhanta ma na manggohi angka pasu-pasuna. Tarlumobi ma di hamuna tulangnami raja i Manullang, raja i Hutabalian Lumban Siampang. Suang songon i nang dohot di hula-hulanami raja i Lumban Tungkung. Tung mauliate godang ma hupasahat rohanami di hamuna saluhutna tulangnami, nantulangnami, di angka uli na uli na denggan na pinasahatmuna di angka tangiang. Sahat ma i tu hami saluhutna pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama, tarlumobi ma tu inanami nang dohot tu pomparan ni damang na tahaholongi on. Sai anggiat ma i dipasauthon Tuhanta dapot angka na niluluan ni rohana, jala jumpang ma angka na jinalahanna. Annon tulang, nantulang na burju, Tongkin nai pasahatonta ma on, taruhononta ma damang on tu inganan parsatongkinan i. Marpangidoan hami sian unduk dohot serep ni roha, asa rap ma hita tong pataruhon tu inganan parsatongkinan i. Songon i ma hata pangampuon sian hami bona suhut nami. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami raja i, Raja Lumban Tungkung, raja nami raja bolon. Songon di pangkataionta na borngin, laos dison ma annon ungkaponmuna songon tujung ni ina nami borumuna. Annon dung simpul sian huria, masuk ma damang on tu ambulan, laos disi ma tabuka ungkap hamu tujung ni ina nami naung mangkabaluhon damang on. Songon i ma hupangido hami sian unduk dohot serep ni roha. Sidok boti ma, mardongan mauliate.